May tanong ka. Maray na aga tabi sa Satuya Gabos. Bawat Biyernes na naman ngunyan, Fetsa 31, maray na petsada po. Ultimong aldaw man kan bulanin Hulyo taon 2026. banwa. Viva Señor Santo Cristo! National, international. Sa girarayan sa muya pong laom na sana po sa paghampang niya to kan kaaldawon. Pio An mahal na amang Diyos an permitang ipigpainot sa Gabos. Fernandez, boses ng sambayanan. Pio Fernandez, ang inyong kadamay bas. Happy birthday man po sa mga nagkukumpleanyo tabi ngunyan. Kan banwaan, mapalok. Naglalaom ang programa na sasabayan nindo kami sagkod alas 10:30 o alas 10:30 nin pagkaudto. Fernandez, Sa paagi po yan kan mga istoryang pinagtutukar niya to, lokal, nasyonal, internasyonal. And syempre, na pagbutwa kan mga informasyon dyan sa luwas, magiging kasabay niya to na News Team and Mega Force Patrol. tingo. Sa panginit po yan ni kumpadreng Jimmy na salitaan sa muyang Chief Reporter. P.I.O. na! May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng bayan ating hihimayin. Tingukan banwaan, mapalokal. Si Pading Al, Pading Jomar, kumpadreng Jimmy, ang sa muyang Chief Reporter. Andesian, Pio Siyempre, Yan, Pio Fernandez. yaon dyan ang kasarabay-sabay pa niya to. Banwaan, boses ng sambayanan. Pio Fernandez, ang inyong kada. Si Joshua, si Angel, azin si Karen. Tingukan banwaan. Mantang dyan po sa Manibela sa samuyang Mobile, si Henry Mata, ang samuyang Mata sa Kalsada. And siyempre sa samuyang Technical Control, yaon dyan, ang sa kuyang kumpadre Padingnal Baldo, para po sa samuyang mainstream broadcast sa AM band sa radyo region-wide. And siyempre, Tingukan sa newsroom, yaon dyan ngunyan, News Direct Mar, azin si Jen Matthew Balyaran. na. Si Ma'am siya, buda si Nicole gari may pigmamati-mati, get well soon tabi kay Ma'am siya, buda kay Nicole. Pio Fernandez, laging maaasa. Sindapon minasumadakan mga istorya lokal, national, international. And siyempre, Pio Fernandez, yaon po dyan sa IT, broadcast mi man tabi worldwide, netwide. alas. Kung nadadangog kita sa radyo sa AM band region-wide, nahihiling pa kita sa bilog na kinaabahan sa DCGB News Online. Ang kapartner ta dyan, Jerome Nico Martinez. And syempre ang mga OJTs niya to, hali sa Sorsogon State University. Ako mapan sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Sige tabi, siring kan sa tuyang napunan kada Biyernes, nagsusumada kita kan mga pangyayari dumampo sa impeachment. Sana po tabi yaon kamo dyan, padagos pan pagantabay sa ini kan nakaagi bagang aldaw nagpupuo na alas 10 nin aga yan. Lunes, Martes, Miyerkules, and then Huwebes, daina, Biyernes, Huwebes, medyo pahingalo na hanggang Biyernes. Kaya sana po dahil nawawara sa momentum kan sa tuyang mga parantabay sa pagsubaybay kaya na impeachment trial. Nasa linya tabi, Giraray, ang sa tuyang resident legal analyst, sa tuyang kunyan, ang sa tuyang saro sa mga luminaryo legal sa bilog na Bicol, lalo na digdi sa probinsya ng Albay and Ciudad ng Legazpi, Attorney Jong Bonafe. Attorney Jong, sir, good morning, Giraray. Welcome po sa show and thank you so much po. Good morning, Sir Pio. Asin sa tuyang mga parantabay kan sa imong programa. Good morning po. Salamat, Giraray, sa onra na makirib ako kamo sa aldaw dani. Opo, the pleasure is ours, Giraray tabi, Attorney Jong, sir. Now, kan nakaaging Miyerkules, medyo halipot sa nasukuan
So impeachment dumana sa sarong artikulo naman tabali apat bagayan gayud tabi Attorney Sergio dumana man sa sarong artikulo nagpuon duwang testigo sa naso pinagpresentar kang prosekusyon and madali natapos tabi now madangog giraray kami tabi kumbaga inisyal nakatuyuhan kan prosekusyon and kung naipasabot itong maray and naipresentar ning maray sa iniong impeachment court and sa publiko and ikaduwa gari matamlay so depensa dahil dakol napot dahil tarapos tulos tabi tinapos tulos Attorney Jong madangog tabi giraray kami go ahead po tabi. Para sa inisyal na kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay kang prosedimento kay ni kang impeachment kontra sa Vice Presidente, ang dinadangog na ngunyan kang impeachment court iyo ang sahot sa Vice Presidente na nakalaag sa Artikulo 1 o ining manunungod sa confidential fund na kung saan bilang sahot sa Vice Presidente ang bakong tamang paggamit kang confidential fund durante kan sa iyang pagiging Vice Presidente and at the same time bilang sekretaryo kan Department of Education. So bilang panginot na impormasyon, ang Vice Presidente sa irarom kan General Appropriation Act kan mga nakaaging taon nagresibi kay kadakol na confidential fund na kung saan napagnutaran na iniuminabot sa 612.5 milyones na confidential fund para sa sayang opisina. Ngunyan, sa nakaaging mga aldaw, kan simanang ini bilang parte kang impeachment, sinasahutan ang Vice Presidente sa bakong tamang paggamit, irregular, as in illegal na paggamit kang nasabing pundo. Kung sa tuyang magigirumduman, sa simanang ini, presentar kang prosekusyon ang duwang panginot na opisyales kang Land Bank of the Philippines kung saan nagkaigwan ng withdraw ikadakol na pundo manungod sa confidential fund kang Vice Presidente. Opo. Presentar kang nagsasahot si Violeta Constantino asin si Ninita Campuzano, mga panginot ining opisyal kang Land Bank of the Philippines kung saan igwang account ang opisina kang Vice Presidente manunungod sa confidential fund. So Oho. yan ang panginot na informasyon tabi, Sir Pio. Okay. Duwa itong mga haralangkaw na opisyalis kan Land Bank sarong ang Land Bank palantabi attorney masigwi kitang diit maki-edukar po ano yan na Land Bank official na saro yan sa mga official na depositaryo kan kunyan kan gobyerno kan Republika kan Pilipinas. Ang Land Bank of the Philippines manunungod sa mga pundo kang gobyerno iyo ang opisyal na bangko kan mga ahensya kang gobyerno lalo na kung ang pundo may kinaaraman sa mga gamit na panggobyerno as in mga pampublikong account iyo ni ang bangko kang mga nasabing opisina kang gobyerno. Ngunyan ang prosecution presentar ang duwang panginot na ehekutibo kang nasabing bangko ang sa indang katuyuhan limitado man sa pagpresentar kan duwang opisyales kang nasabing bangko para ipahiling na ang apat na tseke na nagkakantidad ay 125 milyones kada saro tunay na pinaga-presentar sa bangko nakuhaan magkakanigong kantidad sa paagi kang nagpresentar na hali sa opisina kang Vice Presidente. So iyo lang ini ang katuyuhan kang pagpresentar kang nasabing opisyalis kan Land Bank of the Philippines bilang parte kan sa indang pagpapatunay sa sahot sa Vice Presidente sa bakong tamang paggamit kang confidential fund kang sa iyang opisina. Ini man pinagsuportaran bako lang isarong branch manager pati naman si Ninita Campuzano na saro man na Land Bank of the Philippines branch manager duman mismo kung saan igwang account ang opisina kang Vice Presidente durante kan sa iyang pagiging secretary kan Departamento kang Edukasyon.
So ang sahot digdi sa Vice Presidente pinapahiling na igwaning basihan, tunay na prinuntar ang mga nasabing cheque bilang pundo para sa confidential fund, asin ang magkakanigong kantidad talagang na-encash ini na minaluwas, sabi nga ni sa sumada sa pagklaripikar sa duwang nasabing ehekutibo kang bangko, Oho. masasabi nindang unusual. Ubaga ba ko ini regular na bagay na urual daw na nangyayaring transaksyon sa saindang mga bangko. Ay, opo. Attorney Jong Tabi, tama daw po na kung kita mag-conclude na primerong parang preliminary pa sana inita pig-istabilisar kan prosecution na igwaning naglaog talagang kwarta sa Land Bank of the Philippines, official na depositaryo kan gobyerno, igwang naglaog sa Land Bank na sa account kan Departamento de Edukasyon, asin na-withdraw ito tabi kan mga tauhan kan Vice Presidente durante kan sekretaryo sa kan Departamento de Edukasyon kasabay ng pagiging Vice Presidente. Arog kayan tabi ang picture out mo na kan prosecution tabi, attorney? Tama po na obserbasyon niyan sa Pio. Sa duwang pangenot na testigos hali sa bangkong ini kan Land Bank of the Philippines, ang gustong patunayan kang prosecution o ang nagsasahot kontra sa Vice Presidente, ipinapahiling nila na tunay na naresibo ini kan opisina kang Vice Presidente ang mga nasabing milyones na kinukonsiderar na nasa confidential fund account kan nasabing opisina. So limitado lang ang purpose sa pagpresentar kan duwang opisyales na ini kan nasabing bangko para ipahiling na ang mga kantidad na nakapalaman sa manlain-lain as nagkakapirang cheque na pinagpirmahan kan opisina kan Vice Presidente, tunay na naresibi ang nasabing kantidad. Iyan lang ang limitadong katuyuhan sa pagpresentar kan duwang testigos na ininahali sa nasabing bangko. Kaya kung sa tuyang masusubaybayan, naging halipot po ang pagdangog tapadagos man na nagkaigwa kipig-apod ng stipulation of facts. Ang bot sabihon, dahil ng dakol na hapot, so depensa, pinag-ako na tunay ang mga nasabing cheque, tunay ang mga perma sa nasabing cheque, pati na ang mga datos na nakapalaman na yaon mismo sa pandok kang mga nasabing cheque, kaya dahil nahaloy ang naging pagpresentar sa duwang representante asin mga ehekutibo kan Land Bank of the Philippines. So ano daw po itong so nagkapira sa nang hapot kan depensa, ang buot sabihon na nag-istipulan na sila, nagkauyo na sinda na ining mga dokumentos na ining mga evidences na ini markado na ako na kan mag-inibong na lado dahil nang dakol na question. Duman sa pag-examine tabi kan defensa, cross-examine, medyo halipot na sana. Ano po yan? Does it mean na daining sustansya so prosekusyon, so ebidensya, buda sa testimonya, or kumbaga, na-estabilisar na kaya dahil nang dakol na hapot tabi, Attorney Jong, bilang abogado tabi? Sa mga prosedimento tabi, Sir Pio Sausgado, may pig-apod kita na katuyuhan sa pagpresentar kan mga testigos. Kung sa tuyang maantabayan, ang prosecution padagos nindang inanunsyar na ang pagpresentar kan duwang ehekutibo kan Land Bank, ang katuyuhan sa na maestablisar na yaon ang mga cheque, tunay na pinag-ingkas ang mga kantidad na nakapalaman sa mga nasabing imbueltong mga cheque na hali sa opisina kan Vice Presidente, pati naman ang pagresibe kan magkakanigong kantidad na yaon sa cheque. Ngunyan, mas naging orderly ang prosedimento dahil na pinasakitan kan depensa, tayo inaako ninda na ipamuktakta pa ngayang unusual ang mga araw kaining pag-withdraw sa mga sitwasyon na pinahiling kan prosecution. Alagad, gusto man ipahiling kan depensa na ini pwedeng unusual o bakong susog sa normal na paagi, alagad daing illegalidad. Iyan ang punto kan depensa sa pag-ako ninda kan mga stipulation na mga
pinagurunan sa nasabing sahot kontra sa Vice Presidente. Kumbaga sa simpleng kataramon, Sir Pio, ano man ngaya kung arog ka na kantidad, iyo, rinesibikan opisina kang Vice Presidente, alagad gustong mantinarong kan depensa, rinesibikan opisina kang Vice Presidente, alagad pa kung illegal o daikipigbalgang lay sa paggamit kan mga nasabing kantidad. Kaya nagkaigwa mas madali sumada ang naging pagpresentar dahil sa pag-uyo na kan depensa na dahil na ninda kinokontestaran ang mga nasabing tseke, alagad yaon man ang sa inda ang pagpapahiling na dahil ki-illegalidad sa pagresibikan mga nasabing pundo, alagad ang katuyuhan digdikang prosekusyon maipahiling sa mga masunod na ebidensya na dahil kayang nigara na naresibi ang mga nasabing kantidad. Yan, oho. Okay, so depensa ito kan estratehiya depensa and ikadua tabi Sir Attorney Jog digdi na malaog so hapot na okay na estabilisar na yaon diyan naglaog so kwarta may nag-withdraw sa induman mahihiling ta pa siguro sa mga masunod na trial sa induman so pagbalgar kang lay susog sa artikulo di impeachment tabi. Tama nang gadiyan, Sir Pio. Takumbaga naglilay pa lang ki foundation o background ang prosecution nganing sa indang maprobaran ang subuot na bakong tamang paggamit o paglustay kan confidential fund bilang pagbalga sa circular kang Commission on Audit sa joint memorandum na pinapahiling ninda na igwaning dapat na sundon ang opisina kang Vice Presidente sa irarong ka Joint Circular 2015-01 o ang tamang paggamit kan confidential fund. Para sa kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay, Sir Pio, ang nasabing klase kay pundo, maski nga ni pig-apod ng confidential fund, di nangangahulugan na iniigwa kipig-apod na absolute secrecy o dai na dapat magkaigwa nin tamang pag-report asin paglikidar kang nasabing pundo. So ang mga pigaantabayan tadigi sa mga masunod na testigos kang prosecution, sa hiling ko bilang abogado asin litigador, pigkakaag pa lang ninda ang pundasyon para sa indang masunod na presentasyon sa paagi kan mga COA auditors para ipahiling ang sa indang sahot na bakong tamang paggamit kang nasabing pundo na pinapadalagan kan opisina kang Vice Presidente bilang pagbalgar sa mandamiento na pinagsusubuot kang Commission on Audit sa tamang paggamit kan confidential and intelligence fund kan opisina kang Vice Presidente. Ayo, nagpupuon pa sa na bako araw ka itong so enot na ipinagpresentar sa artikulo numero 4 na aksyon tulos garo ito pelikula na may baradilan baga kung ano may asasinasyon ini gari baka medyo laying of foundation foundation po ni Sir Pio. And Manahiling tadigdi ipapahiling digdi sa mga masunod na aldaw nata bakong tama so paggamit kang Vice Presidente kang naresibi ng pundo tas angon sa paagi kang inot ng mga ebidensya kang prosecution na pinag-ako namang kan depensa, dahil na pwedeng nigaran ang naresibing 612.5 milyones kang nasabing opisina kang Vice Presidente. Ang sunod din pagurunan kung tama ang naging paggamit kang nasabing kadakulang pundo sa irarom kang confidential fund account kang Vice Presidente. Yeah. So ang mga masunod na antabayan tadigdi, nagamit daw ining confidential fund, susog sa pinagbubuot kang nasabing joint circular kang Commission on Audit, na aayon daw sa lay ang mga tamang prosedimento para sa paglikidar, pag-report, as in pag-account kang nasabing confidential fund. So ipinapahiling na digdi ang tabayan ta sa mga masunod na aldaw, malaog ang issue ni Piatos, malaog digdi ang issue ni Joe Mingo, as in iba pang mga nakakakikig na mga ngaran na parte kang pagprobar kan subuot na bakong tamang paggamit kan confidential fund kang Vice Presidente. So nahiling tana digdi Sir Pio, we are now in the exciting part
of Article 1 of these articles of impeachment kontra sa Vice Presidente. Mhm. Now, attorney, bago kita pasiring pa sa iba, naunambitan mo ka sa bago na bako absolute ang confidential fund, it being the fact na yaon dyan confidential fund, maki-expound tabi, ano ang dapat maaraman kan publiko dyan ta? Sabi mo baga, bakong absolute yan tabi? Bilang panginot na prinsipyo sa paggamit kang confidential fund susog sa satuyang lay, asin mga panginot na instruksyon sa paagi kang memorandum kang Commission on Audit, ang pinaka-prinsipyo digdi, ang confidential fund ay nangahulugan na tunay na isikreto o dain ng paninimbagan o absolute non-accountability ka na sabing pundo. Inipig-apod lang na confidential fund ning huli sa mga katuyuhan o purposes kang nasabing pundo, alaga din nangahulugan na ang sisay man na personahe o opisina kang gobyerno na nagagamit kan siring na pundo dain ng paninimbagan sa paagi kitamang pag-report, tamang pagpresentar kay mga papeles, asin pag-explikar sa paggamit kan nasabing pundo. Tang nasabing pundo para sa karamangkan sa tuyang mga paraantabay, limitado ang katuyuhan sa paggamit kan confidential fund. Not pwede mo sana ining gamiton, Sir Pio, sa pagsubaybay kan mga kalabang kang estado, itong pig-apod ng surveillance. Pwede taman ining gamiton sa pagprebentar kay mga krimen, asin pagpakusog kang law enforcement capability kan mga opisina kang gobyerno, pati naman ang pagbakal kay magkakanigong impormasyon na makakatabang sa mga nasabing katuyuhan, arog kang pagkontra kan krimen, asin pagkakaigwa ng mga impormasyon sa kalabang kan estado, pati naman ang paggamit kay mga informants o informer na makakatabang sa mga nasabing katuyuhan. So limitado po ang purpose kang confidential fund. Pag ginamit ini bako susog sa pinagbubuot kang Commission on Audit, asin iba pang pertinenteng lay, masasabit ang nagkakaigwa kipag-abuso o salang paggamit kang nasabing pundo. Iyan ang katuyuhan sa Artikulo 1 na sahot sa Vice Presidente. Ipailing na bakong tama ang paggamit. So hilingon taman digdi ang magkakanigong depensa bilang pagsurog sa posisyon kang Vice Presidente na daiki binalgang lay o ano paman sa paggamit ka nasabing pundo. Iyon, oho. Confidential ta, siyempre, sekretoan kan gobyerno sa operasyon, dahil mo pwedeng ibuyagyag, pero igwa kang paninimbagan, kung ikaw nagdi-disburse kan kwarta, igwa kang papanimbagan na dapat so paggamit mo kan susog sa reglamento pag-disburse kan kwarta. Iyon. Tadi nangahulugan ini Sir Pio na pwede siya nang itapok ang gobyerno sa imo na. No. Pigsabi lang kung confidential, may mga prosedimento kung paano day mahayag ang nasabing mga programa as in operasyon na pwedeng makompromiso ang maray na kamautan o katuyuhan ka nasabing pundo. Alaga din ang hulugan na day na iniki mga prosedimento na tamang pag-report, pag-account, pagpresentar kung tama ang pinagamitan kang nasabing pundo, tay striktong maray ang mga prosedimento sa irarong kan Joint Circular 2015-01 na pinaluwas kang COA, DBM, asin DILG, asin iba pang mga opisina kang gobyerno na nagkakaigwa ning paggamit kang nasabing klase kipundo sa irarong kan General Appropriation Act. Iyon. Halimbawa ngayon, nag-arkila ning safe house para duman sa mga ahente, mga intelihensya, ipresentar mo, totoo yan na safe house na hain so resibo, hain so nagpirma ka, nag-acceptar kan bayad, arog ka ang tabi attorney, ano? Tama po. Dahil pwedeng ikaagtasan na dyan, safe houses, 100 million. Igwa man po kipinagbubuot sa nasabing Joint Circular na kaipuhan ang sertifikasyon kang namamayukan opisina na tama ang paggamit ka ini. Apwera ka nasabing sertifikasyon, kaipuhan man ang pig-apudtang acknowledgement receipt para maprobaran na tunay na nareceive ini kang mga imbueltong personahe na naggamit ka nasabing pundo, pati naman ang pagpresentar ki mga pangenot na nagsusuportang mga dokumento na initunay na ginamit asin susog
sa pinag-aprobaran na programa sa paggamit kang nasabing confidential fund. So Yan. bako ko ni Sir Pio nangangahulugan, igwa kang confidential fund na 500 million, itapok duman sa opisina, pwede ka nang magkaturog, ulunanan ang 500 million, bako ko arog kaya. Okay. So sige. Dapat pala iyon na ang mahihiling ta siguro sa mga masunod na kabanata na puprobaran kang prosekusyon kung talagang binalgar iyan kan Vice Presidente yung mga prosedimento ta nagpuon pa sa Nasindakan Foundation. Now, saro pa sa baga nagbutong bareta, Attorney Jong Sertabi, iyaw na, diniliber na, sukahon, halis sa BIR, silyado, itong kaon na ito, naglalaman da ito kaso mga binayadan na buwis, kan mag-agum na Vice Presidente, si Sara, buda si Attorney Man Scarpiota, ang bareta baga, tinugutan na kang Presidente na, sige BIR, darahong na anduman, pabukasan na yan. Now, itong sa pag-deliver tabi, Attorney Jong, is it sarong partisanan kan istorya ta, kumbaga, okay, nakadeliver na. Now, ano yan, pwedeng ura-urada buksan o kay puhan pang ipresentar ng una kang prosekusyon hagadon sa impeachment court na bukasan o pwedeng bukasan na yan tulos tabi insigida? Sa rin man po na prosedimento, susog sa pinagbubuot kang korte, ining mga dokumentaryong ining mga papeles na yaon na sa posisyon as in jurisdiction kan impeachment court, kaipuhan po ini na magkaigwa ning tamang presentasyon para midbidon, patutuhanan ang mga yaon sa pinagkakad ng mga dokumento sa jurisdiction kan impeachment court. Para sa karaman kan sa tuyang mga paraantabay, ining mga dokumento hali sa nagkakapirang mga bangko, pati naman ang mga papeles as in records na hali sa Bureau of Internal Revenue, in preparasyon na po ini Sir Pio kan masunod na artikulo kontra sa Vice Presidente. Gagamito na po ini para duman sa Article 3, kundi ay ko po nasa sala, manungod sa day maipaliwanag subuot na kayamanan kang Vice Presidente asin kan sa iyang agom, asin kan sa inyang immediateng pamilya, ini in preparasyon sa masunod na pagprobar kan sahot kontra sa Vice Presidente. So kinakaipuhan digdi, ngunya na na-deliver na, nasa posisyon na kan impeachment court, ang pagpresentar kay mga testigos na nganing midbidon, asin mapatunayan na ining mga dokumento regular, magkakanigo para probaran ang sahot kontra sa Vice Presidente. In preparasyon pa lang po ni Sir Pio kang masunod na sahot sa Vice Presidente. Yan, opo. Okay, now going forward, kumbaga man agad dyan, in preparasyon pa sa naduman sa pagpayaman kan Vice Presidente, nagbubuto na kaya tabi ni Attorney Sergio na parang fishing expedition da tabi. Kinuruasan na kan record nantan, duman pa sa namahanap kang kunyan, kan ebidensya. Ano man agad on the legal parlance bilang litigador, ano man agad fishing expedition ba ini or what tabi Attorney Jong? Para naman sa balanse na sitwasyon na pag-analisar ka nangyayari digdi sa South kontra sa Vice Presidente, para man sa karaman kan sa tuyang mga paraantabay, pag sinabit ang fishing expedition, sa tuyang imahinaro nagaro ka sa na nagtapok, ilambat sa dagat, na kung saan pig-apod tang to whom it may concern, bahala na kung sisay dyan ang madakupta. Yan ang pinaka-konsepto kang pig-apod tang fishing expedition. Kumbaga, day kay puntaria ang pagkalap kay ebidensya kontra sa sarong pigsasahutan asin manunungod sa saindang pigreklamo. Ilawag tayo ni sa konstekto kan impeachment. Kung sa tuyang magigirumduman, dumampasa na sa komitiba sa Kamara de Representante sa pagkakaigwa kay pagdangog kang nasabing komitiba, nagkaigwa na ipagpresentar hali sa representante kan Anti-Money Laundering Council. Ini ang sa indang pinagbasehan kung nata kaipuhan magkaigwa ning mga dokumento na hali sa bangko,
hali sa mga record manungod sa pagbayad kang buwis na sa indangon niya na pinagibuhan na basihan para ipresentar ang mga dokumento na yaon niyan sa impeachment court. So sa lado kong prosekusyon, gusto nindang ipahiling na bako ini daing puntaria na pagkalap kay ebidensya o ining pig-apod fishing expedition, takan dumampasa na sa Kamara de Representante, igwana ki pinagbasihan. Nganing mapatunayan ang pangenot na impormasyon, kaipuhan nindang ipakua ang magkakanigong papeles kan mga bangko, pati naman ang Bureau of Internal Revenue tax record kan Vice Presidente. Sa parte naman kan depensa Sir Pio, sa tuyang i-antisipar ang sa indang pagkontra sa pagpresentar kan mga nasabing ining records. Gustong ipiling digdikan depensa, di kami natatakot kung ano man ang laog kayan, alagad gusto ming itama tabaka pagbalga naman ini sa diretsyo kang Vice Presidente, lalo na sa iyang agom na bako man sarong impeachable officer ta ini sarong pribadong syudadano. So yan ngunyan ang magiging legal na issue. Ipamugtakta na ang record kang Vice Presidente bilang impeachable officer pwedeng hilingon in connection kan sahot sa iya, lagad igwaning legal na question. Paano ining asayang agom na bako man impeachable officer? So it's now becoming an exciting and more fun in the Philippines na magkakaigwanan naman kita kay mga contention legal ning huli sa nangyayaring ining pambihirang prosedimento kan impeachment na sahot kontra sa Vice Presidente. Opo. So yung masanatabi yan na si Attorney Jong ta bako man gayo baga so nag-transpire duman sa impeachment and sa mga masunod sigurong simana medyo maedukar na kita sa proseso kan paggamit kan confidential fund manangganan. Ano? Oho. Maluwas na dyan Supiatos. Maluwas na dyan Sumadriaga. So kumbaga, kunya nama, nagari kita naghiling ning pelikula, nagsusubaybay na dadarahong kita kung saan ito napasiring managad na kwarta. Bako. Yan, opo. Iyo masanat sabi, Attorney Jong, sir, thank you so much for being there, tabi, na edukar kaming marahay malinaw ang pagpapasabot manungod sa mga intricacies na dyan sa impeachment court, tabi. Salamat din maray, mabuhay ka po, tabi, Sir Attorney Jong. Salamat manamaray, yaong permi ang padagos na pakisumarot sa imong programa, ini sa kuyang onra na makapagtabang kan sa kuyang limitadong kaaraman manungod sa lay asin digdi sa nangyayaring impeachment sa Senado. Salamat asin mabuhay Sir Pio asin ang sa tuyang mga paraantabay. Mabuhay. Thank you so much mga tugang sarong pamusong litigador tabi and luminaryo sa ladukan Sirkulo de Abogacía digdi po sa Kabikulan lalo na digdi sa probinsya ng Albay, Legazpi City, Sir Attorney Jong Bonafe. Oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay.
Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi Padingnal, dyan sa tropa, sa technical department. Sabi din ni 8430, thank you so much, Attorney Bonafe and Sir Pio. Thank you so much, Mantabi, sa pag-apresyar kaan dalagan man kang programa asin ero Erestorya. Sabi ni 7251, pakipaabot tabi sa engineering sa Daraga, tadyan sa bago maka-station PNR Daraga, antinampo lubak na tabi. Budaan problema, pag mauran, grabing baha, tapag nag-overflow ang kanal sa market site, Daraga, ang tubig minadiretso sa Riles. Irak man sa mga minalakaw, route na tinampo tigbabaha pa, pag mauran sa crossing lang sa Purok 6 ang Maroroy, baka sa liderato Mayor Perete mapakaray na so tinampo, dyan lubak-lubak Sir Pio. Sige tabita, next week I will try to contact, kaya ba kung matry ko ni makontak kita sa ki-alkalde Vic Perete, tay paabot ta ining concern dyan sa may PNR Daraga. Iyo man ang gadano, bago ka mag-cross sa Riles, sa napakalampas sa Saudan, pasiring sa Binitayan, hali ka sa may Saud, medyo lubak-lubak baga man ang gadyan. And hababa ang elevasyon, dyan ang bulos kan tubig, hali sa may Saudan. Sige, pasirip pa, ipaabot tayo na concern kay Alkalde Vic na Perete, o baka si Joshua makakuan lamang tabi, if not today, sa Monday may paabotan kay Mayor Vic makuantaman sa programa ta, concern ini tabi na valido tabi. And then so mga bagong text padigdi sa info so venue kan so ito Kiwanis dai ko lang ito na kunya say na nga ito so venue kan sa Kiwanis ito bagang laboratory tests. Sa ina ito sa Sunday ito pa sige tabi tama ako ang kita. 8803 Marinaaga Barangay 24 Rizal. Uy, kataning ta mismo ini, Purok 1 pati. Dyan sa Rizal, sentrong-sentro kan Legazpi, kataning talang. US-Iran war man ang pinaghahapot ninda. 9442 Sir Pio, pag natapos ang rehabilitasyon, si Isay ang masagot ng utang ng Aleco. Tamang-tama tabi sige, tadigdi na kita muna sa istorya sa Aleco. 9442, good morning tabi. Very good ta na remind tabi kita. Yung man nagadang paguro irestoryahan ta ade. Igo kita ning voice clip ka na pinaghugot man duman sa pag-iriba ta dati baga. So ta nagpasiring duman so grupo nagkapirang members kan prensa sa kunyan sa kongreso kan magsona. Now i-acknowledge niya to yung Tagkaro News tabi yan ta ipapadagog ko sa Indo ini. So may relasyon digdi sa kaputan tabi ining sa Aleco may pahayag man kaan si Congressman Kaloy Loria tabi yan. Handali ita ilag-on ko muna digdi tanganing magayon po ang satuyang pag-oro-restorya. Ilatag ta mo ang foundation kan satuyang kunyan tema. Sandali. Eto. Day ko kaya ini naipreparar ka subagot tulos. Pasensya na ha. Anyway, may kwan man kita, may oras man kita tabi. Sandali. Isog 11. 2. Yan. Eto. Ay, sala.
Caps lock pa lang yan. Sige, eto na. Dali na. Manungod po ini sa Albay Electric Cooperative. May mga nag-circular baga pa anong niya na sabi, ipapalaog na naman sa Manila Electric Company yung Meralco Tabi and iba pa. Ang arog po kay nian sistema. Eto po ha. May ang nagbubuto pa nung istorya baga na igwa na naman ning option daan na posibleng ipasairarom naman sa pribado ang Albay Electric Cooperative. Okay. Yun nga ni, so serbisyo baga, buda so estado financial. Ngunyan, si Congressman Pido Garbin Jr., kanako Bicol, buda si Congressman Kaloy Loria, in a sense, nagkakasaro sinda na halat una, hinay-hinay. Day makabigla-bigla. Primero, financially, iguanin, so enot man na pahayag ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol, which ining so recorded interview man, audio-video, kan tagkaro, nagkakasaro sinda in a sense na hinay-hinay mo na bako basta-basta iyan. Kung baga man nagadisa sa pribado naman, saro sa mga rason na tutuon kan duang congressman ni is igwa na bagang itinaong tabang sa gobyerno. Halos sobra sa 1 bilyon de pesos ang itinaong tabang kaya na daining ano pa man na bultang pighahagad ang gobyerno na bayadan kan Aleco. Dai po. Basta ayan ngaya gamito nindo sa rehabilitasyon kan Aleco, lalo na sa technical aspect. Yan. So na-release na kaanso 400 milyones de pesos na kasubago nga ni duman baga sa programa ni VP Henry, tig-report man ni Compadring Al Armario, and kan makahurun taman si Madam Ans Galero sa tagapagtaram kan Aleco, iyo man so sa iyang pinagkonfirmar, so initial na 400 million pesos na hali duman sa kabilugan kan 1.2 billion pesos na ipinag-capital infusion kan gobyerno. Gusto sabihin, ibinubo na kwarta kapital kan gobyerno, itinao kan gobyerno, kan linakaw baga ito nara Congressman Saldico ka ito, kan siya pang sa appropriations sa Kongreso, buda nara Congressman Pido Garbin. Kan linakaw baga ito sa gobyerno, naghanap sindanin basihan legal na sa gobyerno nasyonal, matabangan so Aleco to talagang daikaya. Remember, kan binalik bagaan, kan hinali ta ka ito so APEC, binalik ta sa Aleco ning madalian, day man baga ning preparasyon ka ito so Aleco, nin financial na aspeto para sa rehabilitasyon kan financial aspect, technical aspect. Pag sinabi tang technical aspect, substations, mga kontadores, mga wire, recloser, gabos iyan. Sumanunungod sa pag-distribute kan kuryente, technical aspect iyan. Day man magapreparado ka ito sa Aleco, kulang nga ni na pambayad sa bulan na konsumo. Nin kuryente, napigbabakal man sa kuryente sa mga supplier kay ni. So, trinabaho ka ito. Nara Congressman Salde and nara Congressman Pido, nakakuaning legal na basya na sa gobyerno pa lang pwedeng tabangan ang sarong electric cooperative na naging destrosado ka nakaaging mga kalamidad na makabangon. So, naalokaran kan gobyerno nasyonal in halos sarong bilyon sobra de pesos para gamiton sa technical rehabilitation. Iyon na ang pigagamit ko niyan tabi. Matatapos na sa ligaw, and then sa daraga. Ang target nga ni Ninda Agosto, pag natapos na po yan, sabi ni Ans Galero, kan Aleco, pag natapos na yan, iyon an po sumaresolver kan paghababang bultahe sa mga lugar na sakop kan substation na iyan tabi. Ligaw and then daraga substation. Then, first phase pasanaan, 400 milyones.
Sumatatada pa na halit duman sa 1.2 billion, iyon na sa ipapagibo naman kan substation dyan sa may parteng sur kan Legazpi, na iyon ang gagamiton man para sa pag-supply nin mantinidong bultahin nin kuryente sur na mga barangay pasiring sa nito. Yan. So, arog po kayo ano. Now, the point is, arog kayo ni. Ang sabi ni Congressman Pido Garbin, na iyon man, ang point of view niya ni Congressman Kaloy Loria, hinay-hinay, tinawa na baga ngaya kita, kan gobyerno, kan dakulang kantidad naan, so pabuiluhon tanang mo na ngaya ini, na Albay Electric Cooperative. Kung malaog na naman dyan sa pribado, abay, sinda sumanginginabang, kan itinaong kwarta, kan gobyerno nasyonal sa Aleco. Bako? So, sabi ni Congressman Pido, hinay-hinay, pabiluhon ta, ayan matatapos na. Nagpupuo na kitang magrehabilitar. Sabi man ni Congressman Kaloy, iyo man ngaya, hinay-hinay, ano tabi. Takinahoro man ni Congressman Kaloy Loria, so manager kan Aleco, Engineer Boksit, na ngayon ngayat, kano nindo, sigurohon nindo ngaya yan ha. Tan pigahagad kan taong ngunyan, so serbisyong marayta, siyempre nga nagbabayad nin tultol. O ni po, among others, ang pahayag kaya ni Congressman Kaloy Loria Mantabi, tanganing masabutan ta ano, an sa iyang tindugman, manungod sa siring na bagay. Di nga basta-basta, igo nga yung plano ka ng gobernador, di, pabayaan taman nga siya, basta ako nga digdi, naghuron kami ni Congressman Garbin nga ni Congressman Pido, pareho, halos pareho on the same footing sinda, hinay-hinay, pabilohon ngo na yan. Tapig po na nga tabi ano. Ito po ang pahayag ka ni Congressman Loria. Sandali, ito po. Yan. Dengo na ako nagpara intra dyan. Pabilong ko ang Gobernador Canalbay kung ano talagang siya ng lead ka yan. Pero sabi ba ni Gob Noel, let the board decide, meaning kung ano ang stand dyan. Basta ako, kung ano po ang stand kang board dyan, inot nga ni, nagkwen man kita na Meralco, nagkwen man kita sa Meralco, di ko aram kung anong pig-urulayin kan mga local executive buda Meralco. Tamay lately, nag-ururun bagasinda. Nagdidiga ni si Casanova, barkada ko, Vice President yan sa Meralco, ni Pangilinan. Kaya po, ilingon takimara ini, o tanganing once and for all, maresolbira ng problema. Ini man po na rehabilitation kan Aleco, sa naiiling ko, igwa pong 1.2 billion dyan na rehabilitation ang mga station, substation. Okay. Kaya sabi ko kay Bugsit ba? Yung general manager. Sabi ko, okay. Di ko ipapadagos ang congressional inquiry ko about Aleco. Una, ipending ko ng una, tanganing tawang takidalan, pagkakataon, ang rehabilitation. Pick-upot ko siya, simple yun sa apot ko. Kumusta na ang status kan mga substation? Sabi niya nga kung pag natapos nga ito gabos, siguro nga talaga medyo deep na sana ang problema, kimat-kimat, brown out. Kaya sabi ko man kay Congressman Garbin, sabi ko kay Pido, sige, taka mo nagkakampundo ka yan, tawan takidalan, pabiluhon ta. Ang reklamo man sana po, medyo ang consumidores bako masyado sa pagbayad ka na billing ninda. Ang importante sa serbisyo man sa nabi ko para anap. So dahil Christmas light, Christmas tree. Takong oral daw po, Christmas tree ang buong Albay. Siyempre, mareklamo man na sa tuyang konstituente. Maraot man, naitaram ko, tanganin din na ka magproblema, ipaportol na nindo ang linya nindo kan Aleco. O yan tabi so malinaw ini paano si Congressman Kaloy kan pag-asumir niya baga ka ito sa pwesto, igwa siyang ipinagsaangat duman na congressional inquiry which will look into the operations kan Albay Electric Cooperative. Tanganing masabutan kung ano man agad so nangyari. Ngunyan, inatras na mo niya na ito para mintras. Tayo na nga na ito. Sabi ni Congressman Kaloy, nagurong nga kami ni Congressman Garbin, tao yan na pinagtawan na ng pundo, pabiluhon ta na nga iyan. Ano tabi? Ta nagpupuon ang rehabilitasyon. Sabi baga ni Congressman Kaloy, kinahuro niya sa manager si Mukan Aleco, si Engineer Boksit, na pag natapos ngayon, iyon na nga yan, iyon na kumbaga mapuon na ang pasiring na duman sa medyo marahay ng sistema kan serbisyo ng kuryente hali po sa Albay Electric Cooperative. So yan po
Saro na dako lang news man, so i-atras na ni Congressman Kaloy mo na itong so congressional inquiry manungod sa Aleco at isinaangat niya bagaan a year ago hahalato na sa naman ngunyan day na po mo na ito por respeto asin sa paghiling sa wisdom kan iyan na tatrabahon andyan ngunyan na rehabilitasyon papabilo na nga na yan tabi. So iyan ang sabi ni Congressman Kaloy na Loria tabi, and human yan ang wisdom man ni Congressman Pido Garbin Jr. pabilon tayao na tinabangan ta na ang pagkatapos mapalis na naman nga kita sa pribado hilingan nindo gulpi bagang mga reklamo man sa pribado duman sa Manila Meralco gura ang kunyan gura ang singil duman sa kuryente gulpi baga nagbuburot ang mga bareta pati sa mga inquiries man nakakaabot sa Senado tabi now here comes kung baga ba baga so kagustuhan ta na ibalik sa Aleco so yan na tabi binalik na pigtabangan na kan gobyerno da ipatining ko niyan ito hada ining pigahagad na buwelta da sa gobyerno aid ito financial aid na da ining kulatilya basta pakarayon sa ng trabaho 1.2 billion more or less kaya uyan ang sabi ni Congressman Kaloy sige dain na muna kang inquiry tabangan na ini na makabuelo na ang rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative tabi, and for one ang board ang ma-decide man agad kan kung paano ang pasistema, pero ang sabi ni Kong Kaloy buelohan ang una pabayaan na mo na yan tabi ha dain nang una magparakuan kung ano-ano pang salmok kumbaga. Sige, anong advice tabi pwede si Pading Jobar makalaog tanganing makuan man kita. Sige, may dagdag na istorya kita dyan sa luwas. Thanks for waiting Pading Jomar nakabuelo kaya kita pag itaas kan bandera dyan sa technical nakabuelo na kita kan sa tuyang istorya. Si Pading Jomar muna bago kita magbaretang alas 10. Kumpadreng Jomar, maray na aga tabi and go ahead. Good morning. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Oro halawig pa ang magiging gasto kan sanggunian panglungsod kan tabako sa trudo sa generator dahil pa din garuday ni kayang madara sa sayaw ni Vice Mayor day kaya sa sumba ni Vice Mayor nata ito ay nakulo ng proseso pati sa Aleco maluya man sa dalagan. Inapot ni Vice Mayor Glendaong Bonggao si Engineer Dindo Bongalosa, si Engineer Kantabako. Tayo na kasi kaso sa Aleco, may collection ba kaya ni duman sa puminotok na transformer, duman sa sanggunian panglungsod building, legislative building, pirana, duwang simana na, opo. Nakalihis, generator sa nang gamit, nagagasto na mga 40 litros ang nakrudo kadal daw. Kaya sabi ni Engineer Bongalosa, oral daw ngaya kami kipalop man sa Aleco, kigisa ng tuga, na magibukang assessment. Assessment pa sana. Ma-assess pa sana. Pierre, ito na ang assessment kang Aleco. Ito man ang gagamitong kan City Engineering Office para mag-book purchase request. Ay nako. Para sa para sa pagbakal nin 50 kV na transformer. Halawig na proseso na naman ang dumaan. Correct. Pag mag-book purchase request na aproba na ni Mayor Gabos, maagi sa Bids and Awards Committee. Halawig na proseso na naman. Pinakaalipot sa Bids and Awards Committee tulong simana. Naku, halos sarong bulan. Pagkatapos duman, ma-purchase. Halawig pa yan. Halawig na naman na proseso. Sige na naman subayli ni Vice Governor Glenda o Vice Mayor Glenda. Roger, maka-purchase ka yan, maalat kang delivery. Makabe, talawig pa yan. Tama pa isa naman manutisa sa Aleco. Ma-schedule naman sa Aleco. Correct. Sa Aleco, makabe, man pwede sa engineering.
Ay, So, nako, napangyari. sabi ni Vice Mayor, Mhm. paano daw ngayon magka-shortcut lamang? Tama si Vice Mayor. Apektado na ang trabaho ni dapat Ay, sus ko mananggad. Ano? sa Marikon minauran. Mhm. Nya kun ano ini dahil kung malingaw tunday man makapandar kang aircon. Iyo nga ni budaan saro pa dyan kumpadring Jomar na tsimpo pa na bata magayuno na su set up but magayuno na pertiho na buminar daw so kuryente ay sus Mariusip na killjoy man na kuryente ana. Iyo na nga ni kaya problemado sige na ang kulit man ni Vice Mayor sa engineering. So engineering nagkukulit man sa leko. Pag magiging liabi para dumalagan, so assessment ka na leko. Yes. Napigalat pa. Yan, sige. For the meantime, maggasto na nga nakituda sa ano ini, sa pro. Tapos, magtagasumbango na si Vice na baka lamang madara. Ay, naka talaga, sige. Epektibo ba ito? So, naramdaman mo kang hirap na depikit kamitan kang alikusos ang ganyan panglungsod kang tabako? Mhm. Maaraman nga yan, Indo yan na nakabitan na kami pag nagsumba na ako. Epektibo man ang gadan. Madali yan. Hindi ko yan kung ano yun kung rin makasumba si Vice. Sige. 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 Iyan pa rin ang update kan na padagos na pigya-agya na kadupisi lang kan sanggunian panglungsod kan tabako pati na sa mga opisina sa legislative building ng tabako yan sa puminostok na transformer na nagsusupply ng kuryente sa Saindang building. Salamat sa PYZ Enterprises sa over nagamit kang DCGB News. Ayan sa Oro Site dyan sa Ciudad Legazpi. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa tabako. Abebel tadahan tayan, boda iba pang mga reaksyones nindo sa primerong tema niya tungon yan sa programa. Nakautan na kaya kitang marhay sa Newsbase. Mabulta po ang programa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinahimutikan ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na naghagad siya ng ceasefire kay Senador Panfilo Lacson. Kasunod ini kang pahayag ni Lacson na paginghing nahagad na ceasefire katakod sa issue kang Ghost Project sa Taguig City. Sigon kay Cayetano kan siya nagtataram, madaldal as in dakdak ning dakdak. Kang magsilensyo siya, baka guilt na daw, kaya dain na makakapagpaliwanag. Tapos mo niya, nasabihon na nag-agad siya na punduhan na. Tinawanin doon ni Cayetano na daining katotohanan ang klamar ni Lacson as sinanda siyang hampangon ang mga aligasyon kontra sa iya. Yan ang baret akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko.
may angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mil, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan sarabay sa Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Bago kita mag-abante sa ibang tema, so reaksyon man kasubagoy, habol ta paano ta, ginahol lang kita sa oras. Sabi ni Pading Noel na Manalo, Padi, good morning. Nagiging kontrobersyal sana ang issue kan Meralco and Aleco dahil sa nagkakapirang agenda na personal na motibasyon, pigpaparagibuhan ki istorya. Iyo na naman na may mga taong nagtaram, iba-iba naman iyan naman na may mga taong nagtaram, iba-iba na naman ang interpretasyon na maluwas. Maligaon adipadi. Opo, kumpadreng Noel. Iyon na nga na yan. Kaya kita baga dahil man basta-basta minatapsok sa istoryang and an style ta na digdiis, pighugutan na su mga statements and pig-acknowledge ta su mga naka-interview kayan ta with due acknowledgement ta maski nga ang CNN, ang BBC, iyon naman ang gibo, Al Jazeera, Fox News, ABC sa international. So release kan ibang istasyon, ti laog baninda pig-acknowledge lang tabi So yan po, kaya linaog ta so pahayag ni Congressman Caloy Naloria. They are in the same equal footing ni Congressman Pido Garbina. Wag na hinay-hinay lang. Pabilohon tao yan na baga pinag-rehabilitar na. Let's give them a chance tabi sayang kan itinao kan gobyerno na 1.2 billion tapos kaya aram nindo
sabi ni Congressman Garbin, kan one time na makahuron ko, totoo nga yan piyo na nagkakaigon ni mga interest ining mga darakulang mga power providers na magkunyang kan aleko magmanehar nata nga ya. It is because dahil na sinda magasto sa technical rehabilitation. You can just imagine nga ya, sinagot kan gobyerno 1.2 billion pesos para sa technical rehabilitation na iyubagan so problema kan aleko daing kwarta na pangrehabilitar ngunya na tinawan nga kan gobyerno so aleko na daining babayarin na kung ano pa man uya na nagralaog na because makakatipid na so mga pribadong negosyante aron kan Meralco kung ano pa man na padalagan dyan APEC nasaro man sa nabagaan puro man sa San Miguel Corporation baga San Miguel Energy Corporation makakatipid na sinda gigisahon na naman kita sa sadiring mantika niya to. Kaya kung igwamanin mga nag-iskosar dyan na, o sige na, laog na kamo, mga pribadong negosyante sa alay ko na kung magduwang isip man tabi. Tinabangan an kan gobyerno, so gobyerno, an kwarta, hali sa tao, sa pagikan buwis niya to. Parte an kan buwis niya to, yan na 1.2 billion na itinaog kan gobyerno sa alay ko. Tapos, basta-basta na sa nang papalaogon sa pribado, tipid na sindang marahay ngarak nga kun sinda dahil na sinda mamong problema sa funding kan pagrehabilitar tao yan igwana bako kaya sabi ni Congressman Pido kaya nga yaarog ang kanpiyo totoo ngayon adadang ogminan igwan ng mga interesadong maglaog because nakahiling ning ganahanan naman ngaya sa ngunya na nagkukunya na kita pipakusugta na so sa dirita ngayang kooperatiba makikiaram na naman ngaya kaya sabi mo baga ni Congressman Kaloy sige hinay-hinay pabiluhon na yan. Mismong si Engineer Buksit na sumanager ngunyan kan aleko para mientras nagsabi kay Congressman Kaloy na iyo nga pag nahaman ngaya yan mamamatian na ngaya pa at least iguana ning mamamatian ngaya na medyo maray-rahay kumpara duman sa nakaagi pang sistema kan aleko. Ano po? So yan, sa lado international naman tabi, tamay nagapot, dyan Barangay 24, good morning tabi, mga taga Barangay 24, and maray na aga man dyan tabi sa mga paradangog niya to sa San Roque, kay Tata Panfilo Cervantes, maray na aga tabi sa Indo. Igwang latest development man sa international, bago kita dyan sa Iran, buda US, aram ni Dusugyera man baga sa ining Hamas, so sa Palestino, buda Israel, very major development tabi ini kasubagong aga man tan nagpo-programa si VP Henry patapos na dahil tanan na ilaog nagbuto aman so mga sources niya tong lehitimo hali mismo duman sa White House uni po babasahon ko iyan bagang giyera sa Gaza Strip buda sa kan Israel buda sa mga Hamas igwan na po yan yung very latest development magayon na development po para sa bilog na kinaban man tabi taud-taud sa Iran naman tabi ito po muna so ipinaluwas kan White House yan na basahon niya to so pahayag mismo ni Presidente Donald J. Trump today the Board of Peace reached a historic pinadara ko lang letra pati ining word ini historic agreement for the complete disarmament of Hamas and all other armed groups in Gaza. Yan. Ngunyan ngaya, so Board of Peace, nasentro sa napanos atensyon tabaga sa Iran buda US. Data na nalilipungan ta na sa US nagbroker man, nag-intermediar man sinda, Israel buda ining so Hamas buda sa Palestino ta. Gira man bagang permi dyan, so Gaza Strip, gulpi na nagkagaradan dyan. Ina Gaza Strip, dyan po nagkulukar, dyan man nagbase so Hamas, ining Hamas, saro ini sa mga teroristang organisasyon internasyonal na pinagpupunduhan, pigpapabulo sa ding kwarta, buda armas, kan Iran. Kaya baga ining Hamas, yaon puminosisyon sa Gaza Strip sa Israel o sa Palestino taharanihon sa kumbaga Ligaspi daraga sa na blinderos o yan na Ligaspi daraga o yan na arkod dyan baga
ligas pedaraga sa Main Street, uyan na su Hamas o su Gaza, buda su Israel, su Hamas nagbase digdi sa may Bicol University, piparulugtukan nin missile, ning drone, ning rocket su Israel. Tayo nga nian, ining Hamas, kaapilyan kan Iran. Ang Iran ang nagpupundo ka, nagataon ning kwarta, buda mga armas. Buda su Hezbollah, na su Hezbollah man, kaapil kan Iran, na yaon man ibinasi sa kunyan, Lebanon. O, na yung maso nagpaparatira pa sa Israel. Ngunyan, mantang sibot sa gera, US buda Iran, so US, nag-intermediate man between Israel and Hamas, buda Palestino, Board of Peace na pigapod. Ngunyan, nagkauro yun na tabi. Nagkakapirang oras pa sa nakalihis, nagkaigwana ni pigapod na historic na agreement, complete disarmament kan Hamas. Buda iba pang mga armadong grupo sa Gaza. Dahil na, isusurrender na gabos na armas dinda, rocket, drones, missile, gabos kan Hamas. Kompletong disarmamento na nga ni. This is a monumental step towards lasting peace and security. This agreement is a critical step towards Gaza finally being governed by a new Palestinian government that will work closely with the Board of Peace to help the Palestinian people. So itong Sugasa, ang mariner na ining panibagong gobyerno kan Palestinian government. Yan. Kaya magkakaigwa na dyan ning kunyanin katrangkiluhan sa lugar naan. So yan tabi ha, medyo rolawig kaya tabi ni onidigdi sa ultimong portion, sabi ni Presidente Donald Trump, people, congratulations to all on this amazing development that everybody said could never be achieved. O, congratulations niya sa gabos na naghiro para makuangay ang katrangkiluhan na ini insofar as yung Hamas and Israel and Palestine is concerned na gulpida nagtatararam na dahil man nga pwedeng ma-achieve yan. Ngunyan tabi o yan na. Ma-disarmar na so Hamas tabi. Maruluwas in sa mga bareta international tabi. Ining newscast na mga alas 12 boda dyan na banggi tabi. Then sa Rupa, so sa US-Iran naman tabi, primero, Gary Endimar mababa ang presyo ng petrolyo sa next week. Piso yata more or less piso. Diesel, kerosene, Endimar. Paki-on air sa Endimar. Gary mababa. Endimar? May plano, kuda. Opo. May kwintada na nga ni. Kundi, bigla baga nagpalugtukan so Iran kuda so Estados Unidos. Kaya medyo nairo naman so presyo. Yan. Iyo. So, kung pa ito, hanging pa itong posibleng pagbaba. Fear that baka dahil malawos o kung malawos man baka di sana. Okay, sige. Thank you so much, Andy Marco Pia. So yan tabi taan nangyari pa medyo nagtrangkilo na nin nagkapirang aldaw baga, dahil na biburubumbahan kan US o Iran, nakimahirak na so Iran, maghururon. Iyon ang problema sa Iran Tama si Pading Noel na manalo. Dahil mo makunyan, dahil mo ngayon malauman, dahil mo maasiguraran. Nakihuron, di pinundo baga pira ng aldaw ito na daing tigbubugbakan US o Iran, maapat gayon na aldaw, di naghiro man sa market, nagbaba sa petrolyo, sa presyohan. Ano ka? Basang na naman sanang pinalugtukan Endimar baga kang Iran, so pasilidad kang US, duman sa Saudi ba yun? Saudi ito Jordan. Mga base sa Jordan. O subasi militar kang US sa Jordan. At nang dainan pigbubumbakan US o Iran, yun nga, nakihuron sa Iran, nag-apod ki President, let's talk ngayon. O dainon rin ni Presidente Donald Trump. Palugto ka na naman so. Dahi talaga, dahi mo makunya, dahi mo matiwalaan. Kaya binurubumbahan naman kan US o Iran. May problema na paano dyan sa Iran, sa laog. So pig-istorya taba ka ito. Naigwa na ning grupo sa mga hardliners so IRGC nahabo umuyon duman sa mga nakikihuro ng ini sa US. Taigwa ning gobyerno bagad dyan sa Iran na civil government, pero igwa ning mas nakokontrol sa inda sa mga mula, sa mga kleriko, mga hardliner na mga Islamist. Ining mga hardliner na Islamist kinrear ninda ining IRGC, Super Sas Armadas ninda.
Ngunyan, ini yung mga nakikihuro na civilian government sa US, so medyo mga moderate ini na yun na nga ni ang kuta na pigoon drama ni Presidente Donald Trump, mala, pinundungan ni sa pagbubumba naman ni nagkapirang aldaw. May mga hardliners na habo sa araw ka na system, iyon na yan ang problema, tabi. O kaya kuta na, matrangkilo na, kundi paano ka na, pinarulugto ka naman sa Jordan, kan mga missile ba na drone kang Iran, sus Mario Josep. Anong advice, tabi? Nako, pwede na, Chief Jimmy, siguro mako niya na noted yung pag-standby mo, tabi. Tanganing, aday kita makasobra sa oras, alanganin na Chief Jimmy pade, sa masunod guide, kina Endemar Buda sa masunod na mga programa. Uyan, patapos na kita. We barely have 2 minutes. Salamat kan sa idong pag-antabay sa pangarang kang Bilog na Tropa. Viva Senyor Santo Cristo. Happy weekend po! Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi.